Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртиын просвещениея Россиысь министр ужаз. Со дышетон удысын куд-ог воштӥськонъёс сярысь ивортӥз. Кык рентген аппарат но флюорограф вуэмын Пичи Пурга ёрос эмъяськонние. Соос воштозы ужан дырзы бырем эмтӥрлыкез. Будосъёс сярысь ваньзы тодо. Сарапул ёросысь Соколовка гуртын «Травы из Соколовки» нимо ӵектос ужа. Вормисьёс ялэмын. Ожгар но патриотикая клубъёс куспын «Гвардия» спартакиадалэн финалэз ортчиз. Вуоно арысен быдэс Россиын вуж школаосты тупатъяны кутскозы. Озьы черодзэс витё ни 7 сюрс пала дышетон учреждениос. Со сярысь туннэ просвещениея Россиысь министр Сергей Кравцов ивортӥз. Со элькунамы вуиз. Есть школы, которые построены 20, 30, 40 лет назад, которые требуют капитального ремонта. Так вот, 7300 зданий, в том числе 3000 зданий за 22-23 года будут отремонтированы, в том числе школ, которые находятся в Удмуртской Республике. И, соответственно, эти работы начнутся со следующего года. Министр Ижкарысь 74-тӥ школаын мынӥсь одӥгаз уроке пыраз. Та школа аспӧртэм соин туэ татын юри дасям корпусын 16 нырысетӥ классъёс усьтӥськизы. Дышетӥсьёсын пумиськонын нош Сергей Кравцов ивортӥз: вуоно арысен дышетӥсьлэн кагазъёсын выронэз ӧжытгес луоз. Со бордын али уж нуиське. Собере дышетӥсьёслы юрттэт сётӥське элькун программаосъя но. Озьы туэ 10 процентлы йылэтэмын окладъёс. Глазкарысь ёрос куспо эмъяськоннилэсь юртсэ тупатыны кутскизы. Ужъёсты мытыны гинэ 67 миллион манет висъямын. Глазкарысь ёрос куспо эмъяськонни 100 сюрслэсь трос карын но ёросын улӥсьёслы чакламын. Выльдон-тупатъян ужъёсты быдэстонэз со вазен кулэ каре ни. Татын ужасьёс Кун Думаысь депутатлы вазиськизы. Соос валало, федерация юрттытэк пуктэм ужпумъёсты быдэстыны уз луы. Мы приняли решение, мы создали общественный совет и начали работу по реконструкции, по ремонту больницы. Некоторые средства удалось найти уже в этом году. Федерация дала дополнительные деньги Удмуртской Республике, были выделены средства, которые сейчас идут на ремонт двух отделений. Выльдон-тупатъян ужъёс люкетэн-люкетэн мынозы. Со сярысь эмчиос Александр Бречаловен пумиськыкузы веразы. Матысь дыре рентген аппарат но флюорографи лэсьтон висъетъёсты дасяны кутскозы. Чакламъёсъя, матысь аръёсы Глазкарысь 90-лэсь трос выль оборудование вуоз. Табере валтӥсь ужпум — соосын ужаны ӧнерчиос мед луозы. Туннэ эмучреждениосын ужасьёс уг тырмо. Та ужпумез кар но элькун кивалтӥсьёсын огкылысь кариськыса сэрттон-пертчон бордын тыршо. Эмъяськонниен кивалтӥсьёс оско, татчы ужасьёсты кыскыны луоз выльдӥськонъёс бере. Куинь ар ортчыса эмъяськонни быдэсак тусыныз но луонлыкъёсыныз но воштӥськыны кулэ. Элькунамы Кун Думае депутатъёсты быръёнъёслы дасяськон азьланьтӥське. Таяз арняе интыосысь избиркомъёсы куара сётон бюллетеньёс вуозы ни. Бланкъёс Ижкарысь типографи комбинатын печатласько. Огъя 2 миллион 300 сюрс экземпляр кулэ луоз. Бюллетеньёс кык пӧртэм: одӥгез лызэз федерал быръён округъя, нош вожез одӥг мандатъем быръён округъя. С момента выполнения производственного заказа с 30 августа у нас на предприятии находится пункт полиции. Два человека дежурят круглосуточно, контролируют, кто заходит, кто выходит, чтобы никого лишних не было. Ну и, соответственно, наблюдают за всем производственным процессом. Котькуд экземпляр нимысьтыз лыдпусэн марка улын утемын луоз. 7-тӥ куарусёнозь бюллетеньёс печатласа быдэстэмын луыны кулэ. Кык рентген аппарат но флюорограф вуэмын Пичи Пурга ёрос эмъяськонние «Модернизация первичного звена здравоохранения» федерал ӵектосъя. Соос воштозы ужан дырзы бырем но туж ӵем тӥяськись эмтӥрлыкез. Рентген аппаратъёс сылон бӧлетын та вакыт эмчиос интые мукет ӧнерчиос кузёясько. Татын вужмем ог 15 ар пала ужам тӥрлыкез сэртто. В связи с ковид-обстановкой нагрузка на рентгеновский аппарат увеличилась. Ну, в разы. Аппараты рентгеновские уже старые, ломались довольно-таки часто. Но у них же свой срок годности. Срок годности уже давно прошёл, и мы меняем. Это же всё рентгеновское излучение, они как бы утилизируются через определённое время, на который дан срок годности, через этот срок утилизируются. Нуналлы быдэ Пичи Пурга ёрос эмъяськоннилэн поликлиникаысьтыз рентген но флюорографи бӧлетъёс пыр ог 120 адями ортче. Кулэяськон бадӟым, соин ик больница нырысь ик рентген но флюорограф курыса вазиськиз. Кулэяськонъёсын списоке пыртӥзы на маммографез. Выль тӥрлык федерал ӵектосъя вуиз. Та проектъя ик ёрос больницае вуттэмын выль автомашинаос. Городэ ветлӥсько, татӥ по району ветлӥсько, городэ ветлӥськом анализ мар ай карыны, анализ нуллӥськом городэ, городысь. А по району ке, мар айёсын, терапевтъёсын ветлӥськом на вызовы. Машина вуэмен больницае туж умой, малы ке шуоно, терапевтъёс, врачъёс али тросгес быгато потаны висисьёс доры машинаен. Озьы ик учкыны висисьёсыз но, кин висе ковидэн. Азьвыл машина уг тырмы вал, соос ветло вал кык сменаен, кин ке но ветлэ обедозь, кин ке но обед бере, и куддыръя ветло вал туж кема, 8-9 часозь, ӝытозь. Туэ ик Пичи Пурга ёрос больницае вуизы кык газельёс. Бадӟым санитар транспортлы татын кемалась кулэясько вал ни. Эти три автомобиля мы будем использовать для того, чтобы подвозить пациентов сюда для проведения диспансеризации, в том числе углублённой диспансеризации, для вакцинации и просто на приёмы. Интыосын тазалыкез утён удысэз выльдонъя федерал ӵектос улсын 21 ёрос больницаосын эмтӥрлык выльдӥськоз. Оглом 50 пала туала техника вужзэ воштоз. Борис Петров, Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Шаерамы азьланьтӥське коронавирусэн висем яке вакцина пуктэм доноръёслэсь вирзэс басьтон. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын иворто: одӥг адямиен сётэм вир коронавирусэн секыт висись кык-куинь адямиослэсь улонзэс утьыны быгатэ. Та вакытлы Удмуртиын антителаосын 500 литр плазма люкамын. Толэзьлы быдэ кулэяськон 15-20 литрлы. Вирзэ сётыны быгато ог куинь толэзь талэсь азьло ковидэн висем яке вакцина пуктэм улосчиосмы. Вазиськыны кулэ вир басьтонъя элькун станцие. Туннэ нуналысен шаерысь юртъёсы чаклан вылысь шуныт сётъяны кутскозы. Туннэ нуналлы вуись кезьытъёслы Удмуртия 90 процентлы дась, ивортӥз лэсьтӥськонъя но ЖКХ-я элькун министр. Дмитрий Сурнин озьы ик пусйиз, шуныт сётон вакыт туэ куарусён толэзь шорын кутскыны быгатоз. Ижкарын шугъяськонъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. Улон но мерлыко юртъёсы шуныт вуыны кутскоз урамын температура вить нунал ӵоже 8 градуслэсь улӥын возиськиз ке. Но, кылсярысь, Балезино ёросын котельнойёс вуж тӥрлыкен ужаны кутскозы. Отысь администрация со понна уксё висъямтэ, пусйиз Дмитрий Сурнин. Шуныт сётон вакыт беромыса кутскоз Дэри ёросысь Октябрьский посёлокын. Татын гумыосты выльдон ужъёс мыно на. Вуоно арняысен «Сохраним лес» акци кутскоз. Со сярысь инкуазез утёнъя элькун министерство ивортэ. Ужрад «Экология» йӧскалык ӵектос улсын быдэсъяське. Туэ шаерамы 200 гектар музъем вылын писпу удъёс мерттыны чакламын. Та дыре 12 питомникъёсын лысо писпуосты мерттон вылысь будэто. Отын ар куспын 19 миллион пала узьымъёс удато. Туэ нырысьсэ эскерон вылысь 100 сюрс пужымъёс но 900 сюрс кызъёс одӥген карыса нимаз выжыятэмын. Кубичано турын-куаръёсты, кызьы соосты куасьтоно но кызьы будосъёслэсь куиськоно. Ваньзэ тае тодо Сарапул ёросысь Соколовка гуртын. Отын «Травы из Соколовки» нимо ӵектос ужа. Ӵектоссы Россия азьмуртлэн фондысьтыз утэм грантсы чотын радъяське. Сарапул ёросысь Соколовка гуртэ вуылӥз Вероника Ваулина. Сяськаос но вань, тань шыр турын тае шуо, тань шуно, тань вир турын тае шуо. Котькуд турынлэн аслаз кужымез, верало Сарапул ёросысь Соколовка клубысь «Ялыке» ансамбле пыриськисьёс. Туэ та нылкышноос турын-куар бичанъя но соин куиськонъя узыр мастер-классэ пыриськизы. Тӥни та турынэз милям удмуртъёс возё коркан, синучконлэсь пе та юрттэ. Шунды вылын уд куасьты сое, а кытын вужер, отын куасьтоно. Это, сяськаосыз но медам усе, куаръёсыз но медам усе шуса, вужерын. Ми озьы ик куасьтӥмы. Декоративные палочки, они у нас тоже несут силу. Они у нас яблоневые и вишневые. Мы сегодня с вами делаем оберег защиты, и каждый элемент в нашем панно-обереге будет у нас оберегать наш дом. «Травы из Соколовки» нимо ӵектос туэ Россия азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Грант улсын та гуртысь клубын ужасьёс таӵе беседка пуктӥзы. Мылкыд карисьёслы гужем ӵоже мастер-классъёс ортчытӥзы. Ческыт, зын вӧлмытӥсь панноос, мунёос быдэстӥзы. Ёросын адӟытонъёс радъязы. Озьы ик нимысьтыз буклетъёс но поттэмын. Выпущено 40 буклетов. Они распространены также по Сарапульскому району. Календарь там по травам, когда, по сбору трав, когда их собирать, полезность трав и описание в буклетах именно вот полезности этим всем трав, что они несут нам. Вашкалаос сямен турын-куаръёсын куиськон амалъя ужазы. Наставникъёс пӧлын Нина Захарова. Нылкышно трос аръёс ӵоже турын-куаръёсты эскере, нош табере эшъёссэ но дышетӥз. Дорын но лэсьтӥсько панно. Мунчое лэсьтӥ, туж ческыт луиз донниклэн зыныз. Али ке но вань, каждый, котькуд мунчоистыкым зыныз потэ. Сотэк улыны уг быгатӥськы, чай постоянно юиськом, композициос лэсьтӥсько, и дорын но даже кухняе ке но ошид, ведь кухняын постоянно пыжиськиськом зын, а со турын ваньзэ кыске. Нырысь секыт вал кутскыкумы. Воксё ум валаське вал, кытысен мар кутскыны, нимзэ но ум валаське вал, кыӵе ке доскаос сётӥзы, васё доскаос шуиськом. Мар бӧрсьы мар пуноно, кызьы тӥни та шортсэ но кертоно. Ӵектоссы гудырикошконэ йылпумъяськиз, мастер-классэ пыриськемъёслэн мылкыдзы пуромиз, малпаназы ужзэс азьланьтыны. Табере нылкышноос турын чай лэсьтон борды басьтӥськизы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиысь калык театрлэн «Чёртова яма» моноспектаклез калык куспо «Соло» нимо фестивальын возьматэмын луоз. Со Москваын коньывуонэ ортчоз. Россиысь театръёслэн союззылэн ӵектосэз улсын учкисьёс 20 ужъёсын тодматскозы. Инсценировкалэн авторез но режиссёрез Максим Григорьев. Моноспектаклез со Виктор Астафьевлэн «Прокляты и убиты» романэзъя пуктӥз. Максим Григорьев спектакльын 10-лэсь трос рольёсты чылкак огназ шудэ. Отын возьматэмын Быдӟым ож, солэн кышкыт зэмлыкез. Асьме учкисьёс азе моноспектакль тулыс дунъямы поттэмын вал. Эгра ёросысь арганчиосты лыдъялозы. Али котькуд гуртысь арганэн шудыны быгатӥсь муртъёс сярысь ивортонъёсты люкало. Соослэн аспӧртэм базазы усьтӥськоз Сеп культура юртын. Отын та дыре удмурт калык культуралэсь публичной архивзэ кылдыто. Архивамы мед ӟеч-ӟеч, качественной мед кылёз шуыса, ми сое нимысьтыз студиямы чертылом на, запись качественной мед луоз шуыса. Уже дауръёслы со мед уж кылёз. Туж но ведь кудогезлэн тунсыко дышетскыны кутскемез но. Кин ке дышетӥз-а со, кин ке мунчоын дышетскиз шуэ. Тӥни малпасько, туж таӵе историос, материал люкалом. Нош ик тодом, мае шудӥзы, кыӵе кырӟанъёс шудӥзы, кыӵе эктонъёс шудӥзы. Удмурт калык культуралэсь публичной архивзэ кылдытон «Сеп комьюнити» ӵектос улсын мынэ. Со куинь арлы чакламын. Проектэз быдэстыны сепъёс Потанинлэн фондысьтыз грант утӥзы. Азьвылгес та проектъя уйпал удмурт кырӟанъёсты люказы. Элькунысьтымы ожгар но патриотикая клубъёс куспын «Гвардия» спартакиадаын вормисьёс ялэмын. 10 огазеяськонъёсысь пиналъёс мугор ӝутканъя, велоспортъя, полысанъя, могӟетъёсты ортчытонъя но ыбылӥськонъя вожвылъяськизы. Спартакиада ӝыны ар талэсь азьло кутскиз. Соку 34 команда ӵошатскыны мылкыд каризы. Финалозь 10-эз вуиз. Соос куспын вожвылъяськон кужмо мынӥз. Угонаез пиналъёс, спортсменъёс, ГТО куронъёсты быдэстэмын, МЧС-лэн классъёсаз дышетскемын. Озьы куинетӥ интые потӥзы Воткакарысь кадетъёс, кыкетӥ — Сьӧлтаысь школьникъёс, нош нырысетӥ луизы Ува ёросысь Булай школаын дышетскисьёс. Мы, конечно же, видим результаты работы этих клубов, какие там вырастают дети, подростки, и понимаем, что это вот тот самый путь с точки зрения работы с молодёжью и правильный путь, чтобы у нас вырастала осознанная, сознательная, здоровая молодёжь, ориентированная, нацеленная на результаты. Спартакиада «Образование» йӧскалык ӵектос улсын радъяськиз. Валтӥсь ужпум егитъёсты патриотикая клубъёсы тросгес кысконэн герӟаськемын. Та выллем ужрадъёс мукет улосъёсын уг ортчыло на. Соин ик асьме элькунмылэн выль уженыз тунсыкъяськисьёс вань ни. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.